6.7 seconds long. Ugh. This. This. É DJ moleque bom, ele tem experiência, esculacha a concorrência. Vai, é DJ moleque bom, é DJ moleque bom. Listos. Prende la máquina. Ay, como que está funcionando el portal, ¿no? Sí. Ay, como que esto se está saliendo de control, ¿no? Sí. Ay, bueno. ¿Qué es eso? Oh, Dios. Hola, bestia. A ver, oye, vamos a ver. Tú quédate, Sardina, a ver si pasa algo malo. Sí. Tenemos un montón de tiempo para investigar, así que no debemos de desaprovechar en ese tiempo. Pero... ¿de los sueños? No sé. Si esto... ¡Ah! ¡Au! Me caí. Ándale por andar caminando como... Dije que era nuevo. Ay, ya te entendí así. Esta habitación. Bajo a la ruleta. Detrás una pared de los... Hay una criatura matando aquí a alguien. O esos dos cometieron canibalismo. O digo, esos dos fueron fueron comidos por alguien caníbal. Una de los dos. Pero voy... ¿por qué no contesta Miguel? ¿Por qué te reíste su nombre? Es que un nombre de Miguel para una organización muy secreta suena muy XD. Ay.
Compra tu coche reacondicionado Clicars y pon a prueba nuestra fiabilidad durante 100 días o 3.000 kilómetros. Adelante. ¿Qué pasa? Sound, camera, Rolling. all right, and action. Like, A little more. A little more. A little more. yeah? Yeah. Whoa. Hello? Is someone there? Can anybody hear me? Hello? Damn it. What the hell? This place. What the fuck is this place?
gotta be kidding me. La tecnología de las ventanas con sistemas Comerlin consigue aislarte del mundo exterior. Скачал эту версию, он, видимо, заметил это и решил мне написать от лица тестера, чтобы прикинуться тестером и скидывать мне всякие видеозаписи. Написал мне, скорее всего, потому что эта версия, которую я скачал, была неисправна, и поэтому через нее он не мог проникнуть на мой компьютер, чтобы уже потом выбраться в интернет. И вот, когда я уже его почти раскрыл, он мне скинул файл новой версии, через которую он смог проникнуть на мой компьютер. Я просто отключил роутер и заточил его в моем компьютере навсегда. Это вся моя теория. А вы можете писать свои теории в комментариях. Также можете написать, какие сюжетные моменты я там упустил. И всем пока. Bueno, estamos. Hoy vengo. ¿Qué pasó, papu? Voy al baño. Vale. Cuidado que nadie se siente. No, pues qué inteligente, bro. Si todos tienen asientos para ellos. Sí, cierto. Bueno, voy al baño. Bueno. Voy a cagar. Cierto. Espérense. Bueno. Bueno, esto es un buen día para manejar un avión. Cuidado que nadie se siente. No, pues qué inteligente, bro. Si todos tienen... ¿Te acuerdas de mi... Oh, está bueno el chisme. ¿Te acuerdas? Ay, un avión. Oye, bro. Ay, pero si lo puse sentado, what the fuck. Bueno, ya. Sí, dime qué pasó. ¿Te acuerdas de mi novia? Digo, de la novia de Carlos. ¿Qué pasó? Pues le hizo infiel a Carlos. Oh, está bueno el chisme. Ay, maldita sea, ya se está tratando mucho mi bus. Bueno, yo creo que me voy a sentar un ratito. Uy, dijo, yo creo que es una turbulencia que escucho, así que es mejor que te pongas el cinto. Bueno, creo que tiene razón. Me voy a poner el cinto. Espérense. Quise hacer también una referencia. Aquí Pingu y digo, Juan Daniel y Rudy. ¡Oh! ¡Ah, bestia! ¿Se escuchó algo, no? ¡Ay, sí, cierto! Ok. A todos los pasajeros se les informa que se pongan el cinturón. Ay, maldita sea, ¿qué pasará con Mitch que se trata tanto que se comió? Creo que se comió. Uy. Ay, Dios santo, es en serio. Bueno, ya ni modo, una piedra. ¡Se rompió la ventana!
Yo también voy a intentar hacer algo. Espera. Necesito esa tarjeta sí o sí para entrar. Y se la quedó, fue el güey. Pongan el sofá ahí. Tiempos oscuros. Bueno, voy a tener lo que hacer con la pata. Y ya. Bájate. Yo me largo de acá. Ya vine a Pingu, ¿qué fue lo que pasó? Y por qué hay un desmadre en la cabina. No sé, no escucho tanto ruido que están haciendo ahí adelante. Bueno. ¡El avión se está destruyendo! No manches. Sí, es cierto, maldita sea, vamos a ir al baño. Ay, yo mejor me voy al baño. ¡Ah! ¡Tienes un mojón! ¡No, mi gato! ¡No, no! ¡Me lleva el aire! ¡Todos pongan el cinturón! ¡Ay, se están llevando las cosas! Por la... ¡Luego te la prisión, apártate! ¡Uy! Ja, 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 qué bueno que gane la partida. Espera un momento, espera que... necesito ir al baño. Piensa un momento en tu futuro. ¿Cómo te gustaría que fuera? Un futuro de arte, de ingeniería, de ciencias de la salud, de derecho.
Ajá.